Biyag ti tao. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. No kasta, agawit kan diti Pilipinas, ana? Wen saling, iso apagsaganaan yun ti anak yo, taumay kun ikasar. Ha? Si kakit dimot, ana. Ni Alvin nga anak mi ati mangikasarkan ka, tayso ti lalaki. Ay wen gaya man niya. Agkait, anyangal daw ti sangpot mo dito'y Pilipinas nga, ana. Basta, mabitan. Makabulan laangan ti palapsan. Adda akon tita. O sige nga, Raud, di ka madanagan. Tabaro talaga ni Alvin nga anak may. Para kan kalaang. Oh! Nagmayaten adenggan saling. Wan, para kan kalaang ni Alvin, ana. No sumangpeten ni Ana agayem mau, sigurado nga raw da singiren na nagiti utang takin kuana. Sapay dakkel agatad din na utang takin kuana. Kasano asingiran na ta, kat agbalinto naman ugang ta. Ha? Kursonada na di anak ta. Imbagak ngamin amabain nga agaram. Iso nga awampay nubya na. Kay kuna naman nga danubya na. Kung kuna na laang dayjay. Ang amawan ka di, patpatsumot. Ay kit mayat ano din ang pabayadan ti utang ta, bakay? Saan ka no nga ruden? Takas tamot ti kunana. No katugangan na tantaon, di na tansingiran. Kayat ka na yamam mo kadagiti dadakkel ko, ispi. Alvin, madanagan nak. Di daan mo amay sang unano tinubyam. Anya ko mati maaramidan da. Siyak ti masurot, ispi. Siyak ti mga sawa. Saan nga isuda? Alvin, Nakasaganak ang mangilaban kin ka. Tay ayaten ka unay, ispi. agyaman nak iti day tapanagayat, Alvin. Ay ayaten kamat unay-unay. Kayat kan nga ikasar, ispi. Iso nga ibagakon ka dagiti dadakkel ko. Tadumanon kami. Sige, ngam, kasla mabutengak, Alvin. Amangan no sandak akayat aparakin ka. Saan man? Kayat da ka, ispi. Tinasayaat. Yamam mo kapay kadakwada. Sakbay ti idadanon mi. Nanang, adda kadwa kasi mangpait. Ni ispi. Nobyak. Naimbag nga orasyon, ana. Agmano ak. Ha? Ay, Alvin? Di ka man mangrabak? Ay, Sana ka mangrabrabak, nanang. Ni ispi ti bagbagak anobyak kada kayo. anya? Sige, sumrag kayon. Tay nakituloy tararamida kaya kusina. Ala, umay ka ni ispi. Alvin, Di ka agbabain. Tabumalay kan tumot din dito eh. Ipapabalay mo, wan? Alvin. Anya mo dahi nga anak tan lakay. Dilakad na kapili mo tinitinubya na. Mas daawak Kasla mauawanan iti babae. Dayjay pa'y mo ta babae ti naram na. Nanang, tatang, anya teraramidin nyo dito likod ti balay. Mangan tayo na. Ha? Mangan kayon. Sa anak pa'y amabisen. Uray siyak, sa anak pa'y mo't amabiseng. Mangan kayaw. Sumarungo kaming taon kininanang mo amangan. Tatang, nanang, amok adiyo kayat nispi para kanyak. Ng pangasiyo Tadiyo kumamot iparupa launa itinubyak ti diyo panangayat kunkwana. Nagado mabalin mo nga armandita. Nga maapi aday jay pa babae. Anyalat sa wandagiti kakabagyan kan kakalugaran tayon ngay. Noona ano ti asawam. Awan bibiyang ko iti sawon ti tao, nanang. Basta ay ayatek ni ispi. Kayat ko nga ikasar tinubyak. Ay saan? Ado di ta mabalin mo nga asawaan. Basta saan aday jay a babae. Anyalat lang nga dagiti apo ko minton ngay. Pasig nga unanaw. Ay malyak. Oray siya. Diyak kaya ta katawaan da tayon tao. Pulay dagiti unano kung kunadan ton kadatayaw. Kababain. Kan di mo't aday bagbagak kan kang armam. Jay bak nang agayam ko ijabraud. Ni Ana, balasang pa day jay. Diyak kayat day jay, nanang.
Anyat di mo pangayatan ken kuana. Ket ado ti kwarta da ja agayem ni nanang mo. Ay basta jak kayat tatang. Ni ispiti ay ayata. Isuti kalay sa. Aniya! Aniya! Pasensya ka ni timpakita da nanang ken tatang ko ken ka. Ispe, Oh, apay nga rod nga gluwa ka. mababay lang amin kin ka. Ken masyanak kin ka. Gapo iti sanda pa ng pampansin kin ka. Okay lang kanyak, Alvin. Sakbay ang nagawid tayo di balayo. Sinagana akong data a reaksyon da. Tapno sa anak unay amasakitan. Sinakbaya. Ispe, Man nakaawat na. Tauray asino mat siguro tiyag saad itibiyang dagiti dadakkel mo. Saan amaliklikan ti kasjay adyarda. Tadida ni namnama amay sa nga unano tinubiam. wen, saan arumbang tinaramid da? Ala, pasensyaan talataydan, Alvin. Di ka nagliday. Nagyamanak ispe ah. Talaga nakasingsingput ka. Awan mapasamak akasar, Albeng. Anya? Tatang. Kayat mintag simpakin ispe. Anya nga minti kinayat mo iti dayja babae aya. Naimbag kumaano baknang. Baknang ay adaya babay, Albeng. Saan tatang? Mutlagayam. Mapay ngagpatay kalaunay kinkwana. Ay, basta saan mi akayat dayja babae para kan kalben. Tandaan am dayta. Agtaraytan ispe. Anya, amangan no ad-adago mura dagiti dadakkel mo. Makaammo ditan. Basta si katipilyak. Agyaman nak, Alvin. Nyam di agtaray. Amangan no dakdakis ti mapasamak no aramidan tatikasta. Sige. Basta din natang arudan. Anya, Adan na akum ko. Isu asaan arumbang tar aramidin dagiti dadakkel ko. Jak kayat ngay nakamandak iti kayat kong aramidan. may mayat kumamat lang no agkasarta pa'y nga umuna, Alvin. Kasano nga rin ang makapagkasarta? Kahit saan mo't akayat dananang kintatang ko. Isungag din natalatan Ispi. Ay, sige. Panunutak anay imbagday ta, Alvin. Apay nga awan pa'y ladya anak mau. Bakay? Ay na, awanan. Nagdanadan ije unano anubya na. Ha? Nagabangda ka no ije ili iti pag nagdandalakay. Anya? Talaga natangkay ti ulo na ije nga anak mau. Mangibabain? Ay, masuronak nga rod. Surutan tantuman di anak ta. Amom nga rin tayang da? Wan, intad tigayam na ti address da ije ili. Isumot la sana nagawid iti kalman Kan isumot lang awan dagiti badbado nanditoy. Tanagtalaw gaya man. Anya? Napanan nagtrabaho ni Alvin. Iso nga aglaba akmatan. Kalpasan na, agdalo sa kon. Ha? Nagsubli nga ta ni Alvin. Apay nga ta. Adan samat na lipatan na. Umayan! Mabitlaan! Ayan ti anak ko. Ayan niya, Alben. Kuha, napanan nagtrabaho na, tata. Ala, pastrakan na kamay. Sige, sumrat kayo, tata. Ala, mami nakawis mo tapumanaw kan ditoy, espay. Why? Alam amin ay nakagawa am ditoy. Tapumanaw kan. Pasensya ka na. Di na kami kumagurgurain. Madang amin sa balay apang yasawaan may iti anak may. Anya, Wan, iso alading itan mi Hanggang nasaysaya at no panawa mo danak may. Tadi da kamot lasardangan ariribukan no di mo sinaan ni Alben. nana, adan na pasamak iti nagbaitan mi iti anak iyo. Kahit anya kumanuan da. Apay, iti kasta kinabasit mo. Agsikog ka nga ta. Alan, ako kusang amin ay nakagawa. Tapumanaw kan. Kung pangasim, di ka nagpagpakita iti anak may. Api-api nanawan nak ni Spay. Sa dino tayan na itan, nanang. Nakamiris siguro na. Asaan kayong agbagay? Isapi manawin.
Sa pulag tinubyak nanang. Bye-bye amon. Ha? Inala na nga ron amin nakawusnan. Pinanawan na kan sa pulang pailaay. Diyak ngamin makontak si cellphone na. Di mat adayaw ti lugar da. Amang ano nagawi din. Mapanak ije lugar da nanang. Ay saanay. Apayaya di mo amo ti sao Alben. Kas kalaubing nga nasuker. Nanang? Agsagana kakit na mabiitan ti sa sangpot niya ana. Manipod abroad. Musta, Alvin? Okay lang, Nana. Nana? Si Kamat. May mayat siguro no. Manang tiyawag mo kanyak. Wano. Anak ko namlatan no iso. Ha? Ay, wan. Ada pasalubong ko kan ka. Aha. Oh, adoy. Ninginaan, Arelo. Ha? Awatam. Saan, Nana? Alakit din. Awatam on. Adoy. Adapay na yun dayta. Oh, ipadas mo man. Ayag mo ti imam. Ha? Ha? Oh, adayta. Wow! Bagbagay mo. Eksakto kan ka. Ala, kababain na, Nana. Di kag babayin. Kan, wan kayam. Kayat mo ti motorsiklo? Gumatang tayo ti motorsiklo. Ha? Kwa? Saan? Na, mabain la dayta. Ha? Kayat nakaday, ana. Tatang? Wan, amo ka man nagbabain ni Alvin. Tasaan amatagtagari. Sige, agsarita kayaw, tay nakmangalay ti merindayaw. Oh, at iti pagkatang yu iti merienda. Ha? Agyaman na ka, ana. Anak ko, ado ti utang mi ken ni Ana. Ngamno ikasar mo, di na kamin singirin. Unay matintikas tangan aramido nyo, Nanang. Siyak ti pagbayad yo iti utang yo. Unay kamatan anak ko. Apay nga mga imutang kayo kinkwana. Kalpasan na, siyak ti pagbayad yo. Ala ka din, nasingpumot ni Ana. Kanada mabalin na itipiyag. Nakunana kanyak, ano agasawa kayon. Asikasunyo la kanon tinegosyo na. Duha kayo amang imanihar. Alan anak ko, agpagpakaasiak. Dakal ti utang mi kankwana. Iso please, umanugot kan. Ni, jay lugan ni Ana ti simbang pet. Kita ama ni nagpintas ti lugan na ni. No asawaam ni Ana, kukwam tunday talugan. Saleng! Umay nagtulungan, taadutin sagpot ko. Ala, umay kan anak ko, sabdan ta ni Ana. Ispe, no sa di naman dayan mo ita. Kaya't ko ti agkid daw iti dispensakin ka. No aramidag ti kastoy. Manon abulan ngay nururay ka. Ngam di ka simbang pahit. Pinanawan na ka di ka man na nagpakada kanyak. Awan amok ka nagbasulak yun ka. Ngam no apay abasta ibati naklatan. Isu apasensyakan, Ispe. No ikasar ko ni Ana. Pakawanan na kuma. Agyaman tem manugot ka dito yun balay ti pagnaadan ta, Alvin. Iton bigatan ti kasarta. Nakasaga na aminan ang maaramat para iti kasarta. Ana, Apayatap-tapayaam ti ulom. nagsakit ti ulok. Ana, jak la kayat nga ibagakin ka. Apay, Jak mo. Masansan ti pa nagsakit ti ulok. Ngam, grabe ti sakit na ita. anya, at
Tinasayaat, ipan ka iti doktor. Mabitlaang isaganak tilugan. Kumusta ka na ti anak ta? Saleng. Lakay, adda kanot sumur iti utak ni Alvin. Kahit kasanon ti kasarda ita. Ay, awanan may tantan pala siguro Masapula maupera jay anak ta. Umay kami mahan, ana. Kumusta ni Alvin, ana? Kasjay, barigatan lata. Manipod na opera. Simabalin ti attitude na. Aniya? Ala, sumra kayo, takitaan nyo ti anak yo. Adda iti silid mi. Agyaman kami. Sino kayo? Apay, di na kami mabigbig, Alvin. Kadwak ni tatang mo. Diyan ka mo. Aday wandak. Di kayo mo ama mo. Ha? Apay nga akas tamod tinti bagbagaham anak ko. Saan kayo mama mo? Saan kayo mama mo? Kastan ti Jarna, manipod na opera. Ngam agsublinto matlakano ti normal a panunot na. Ay na, anak ko. Una yan tikas na napasamakan ka. Aywan, agtumarkan iti agas mo, Alvin. Umay ka. Pumanaw ka. Pumanaw ka. Di ka mamo. Di naksagidan. Puraman! Ha? Ay na, di mo pagsawan iti kasta ni Ana Asawam ni Ana. Ay, Pumanaw kayo. Pumanaw kayo dito. Saan kayo nga mama? Mangan kan, Alvin. Subuan ka. Ay, apay at tinipay mo ti plato. Anya kamutan, Alvin. Kastala ka na yun ang aramidam. Tunggal pa kanon ka, tipayam. Panawan daw dito. Aglablabos kan. Mapoy-puyatan ak langarudan ang mga asikasukan ka. Dinakpay ka asyan mat. Makisama ka mat Alvin. Kinasayaan. Itulod kalaangan iya balayo. Ankan ang maanusan nga asikasuan. Lading itag. Ngamso ko akon. Jak maanusan ti anak yo. Isasublatan yun. Anya? Di kay matanagan. Saan ko nasingiran dagiti utang yo kanya. Basta da kayon ti mga sikasukin ni Alvin, tamarigatan akon. Ag-surrender ti bagi. Total, saan kami pa'y matanag kasar iti anak yo? alakat, ana. Sige nga, Rod. Ibati mo ta anak mi diti balay. Kat, agyaman kami ititulong mo kan kuana. Naimbag nga oras yo, tata. Ha? Sika? Masikog ka? Wan, tata. Agpakpakasya. Palubusan da kumamang sarong karkin ni Alvin. Ha? Nadamag ko ti panagsakit na. Iso nga karigatak timay. Mala, sumrag ka. Agdiritso ka ni tisilid ni Alvin. Alvin, apayakas tayo matan kinagtungtong palam. Ha? Alvin, agpahimbag ka kuma. Mga anak man. Mabisinak. Mabit lang inak mga laiti ka ng iji kusina. Ayan ni Ispay, bakit? At da ijay silid ni Alvin. Masikog kayam ni Ispay. Wan nga, Rod. Kat naibaga na ni Alvin ti ama ti sikog na. Ay, nagsingpert ni Ispay ang mga asikaso iti anak ta. Linaparan na itay. Wan, nakaanos. Sana kas ka ni Ana. Why, nauman ni Ana ang mga asikaso ko ni Alvin. Iso nga insublinan kada ta ti anak ta. Ay, lakay.
Dinto nga tamauma ni SP ang mga asikaso iti anak ta. Jak amo paliiwan ta No kasta, pag naudan ta pala dito ni SP, Kit kapilitan takayat naman nga si kasuan ti anak ta. Aday ta, nalabaran ka manan. Kan nasukatan kan Alvin. Kasta umisam ka. Agpaimbag nawan. Tani, dumakdakelan tay tiyan ko. Adanton anak ta, Alvin. Wen, naimbaga kon. Amo, SP, manipod dimdan ka. Kasla si Maranta ni Alvin. Inutan ti panagimpag na. Nana, Ay na, agyaman kami kan ka, SP. Wen, balasang ka. Agyaman kami kin ka. Ken pakawanan da kami. Iti naramid miking ka iti kalabais. Balasang ka. Uwan balasang ko. Sorry talaga. Kapo iti panagdagdag ibasit may kan ka iday. Pagbababawihan mi, SP. awan anyaman na, Nana. Tata, lipatan tayon tinapalabas. Kat ikarit, nga aginggat ka ba ilak. Asikaswak ni Alvin. Ay ayat at ti anak yu, Nana, Tata. Ay ayatan ka, SP. Ay ayatan ka mat, Alvin. Unay. Agpapigsa ka, Wen. Tani, dandanin ti panagpas ngay ko. Wen SP, agpaimbagak. Para kada kayo iti agbalin nga anak ta. Di ka mang tagibasit iti padam a tao. Tamangan no kasapulam to titulong, tilinalais mo. Bueno, papagayam, titan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Hello, Tatang! Sabtanda kayong to kaninanang. Sana na masapol, Glenn. Ha? Apa yung Tatang? Basta di na ako nasabtan ni airport. Sumangpot ang tulatan. Ha? Hanggang pangasima, di mo ibagbagay iti inam ti sasangpot ko, okay? Anya? Ang Tatang? Adda ka di yung nagkinawatan kaninanang? Basta. Mamuam to, anak. O sige, bye. Bye, Tatang! Huh? Apay nga takas dyan ni Tatang. Apay kas dyan tinasauna. Eric, At ta. Inyong paki kami na nagargaret mo dito'y balay. Eric. Anya pa lang teraramidam. Pumanaw kang Jay. Tamangan lumalaw-anan ka. Balang kantis kang asawa. Pagkawanan ako nga. Nagbabawya akong tinaramit ko. Wan! Napakawan kan. Hindi kan kaya takabalay. Tamadul manakkan ka. Pagkatam dagita apag. Tapumanaw kan. Ikan! Anya taranamitin yung Tatang? Apay apang papanawin yung mga ninanang. Apay, di mo amuti kinababoy nga aramidan tinam, Glenn? Di kayo mawatan, Tatang. Talaga analimod ka, Jane. Taultimo anak mo. Di na mo teraramidan. Ano? Anya nga aramitin yung tibagbaga ni Tatang. Kuha anak ko. Ibaga mi ti anak ta teraramidan, Jane. Lalaki ro ti inam, Glenn. Ultimo kamsat ko, tutupan na. Galangganjang da ito'y babae. Anya? Iso papanawa kon, tawan sirbi na nga asawa kanina. Imbes asikat ti agpaya silaw ti pagtengan. Saan? Tasikamot ti mangidata o Gusto na. Nagbabawya akong tinaramit ko. Wan, aklunag. Nahilaw anak. Suliso ka. Ngam nagbabawya akong taychay. Ngam no di nagkaya mapakawan.
Pinakbaikan iti may sapay agundaway. Sige, pumanaw ako. Kamay kuyog ko ti anak ta, iti pumanaw ko. Saan ang mabalin? Glenn, sumurag ka iti silid mo. Darasem, Tatang! panawan na kami dito iti inam. Darasem! Tatang! Nakan! Ala, pumanaw kan Jane. Kadyak kaya ito na makita pa iti panagrupo-rupam. Ni, ada kayo maggayam, Uncle Jiro. Adda ni tatang mo kanakan. Ada, Uncle. Sumrek kayo, ah. Agyaman na kanakan. Ayop ka, kabsat! Tatang! Ustan! Aglisi ka, Glenn. Tay ka iti pagnakman da ito'y at tao. Manong, Oh, pakawanan na. Isong adak. Mayak agkid daw iti pamakawan. Ngam, nabayagan na pinutan mi ti relasyon mi iti asawam. di ko namkit di. Traidor ka, kabsat. Pakawanan na manong. Agparinto mga iti sangwana mo agkid daw iti pamakawan. Oh, Pakawanan na kuma. Glenn, anak ko, Glenn. Nanang, mailiwak ka da kayon. Agyaman akta nakisinara ka kanyak. Kunapno kaguran ako. Saan, Nanang? Oh my God, sana dito ti pagsaritaan ta. Mapantay iti may sa restaurant. No kaguranak, maawatan ka anak ko. Di kayo madanagan, Nanang. Di kayo pugurain. Pada kayo lahat tati inak. Pirmisa, amo ka nagbabawayan yung tiinaramig, Jo. Wan, anak ko. Isulalaan ta. Di na kun maawat ti amam. Nga maawatak magkiti. Iso ajak kayat nga ipilit ti bagik kanwana. Magawit tayo kumanidji balay, Nanang. Ajak kayat adagdagan ti pungtot ti amam kanyak, anak ko. Iso asaanan. Kinapuno na. Adan plano nga agabrood. Anya? Agsingsingpat kay ti puder ti amam, ha? Madaman ti panang ipagnaskadag iti papeles ko. Planok idi ti mangalakan kay ti puder ko. Napanunod ko nga uray sa anan. Tapumanawak matlaan. Iso di mo pampanawan ti amam. Uray ta nalaos ti panang ipatagnakan ka. Agsingsingpat ka, anak ko. Para kan ka ti adayok. Ipatpatag ka unay. Kat pakawanan no nakarami dagiti sana may parbang. Tawak lang agbidot, anak ko. Napalatingit mo ti sitwasyon tayo. Nabayag nga awan iti puder tayo ni Tatang. Tatasimang put. Nakayo ti pumanaw. Masapo lamang gadaktap no makatulong hak para itinapintas ang masakbayam. Glenn, ada ka dua kasimang pet. Ni antim nga Ella. Honey, iso ti kakaiso na nga anak ko. Ni Glenn. Nagwapo ti anak mo, honey. Karup-rupam. Kasta ka di, ha? Glenn, mangisaga na kay ti merienda, anak. Come on, honey. Sumurag tayo ni ti Silid. Umaikan. Okay, honey. Anya ka din dito mapaspas sa makiti pamilya mi. Apay akastoy mo tenter aramidon ti amak. Tatang, apay nga aramidan nyo ti kastoy. Aramid tupay dya inam. Di maaramid ko, met. Ngam nagbabawyanan ni Nanang digiti nagbasulan na. Urnusan tayo kuman ti pamilya tayo, Tatang. Liniputan nak ti inam. Iso alipaten mo day jaya tao. Ni Ella itan ti inam. Diyak kayo ter aramidan nyo, Tatang. Awan karbangam amang tugmar iti kayat kong aramidan, Glenn. Laglagi pa. Anak ka laeng. Mawatam. Sa bahag ti maturog. Ta eksamin ton bigat. Ano magbuyak pa man iti ladawan iti cellphone ko. Ta pangalkalak iti turog ko.
Nagmayat na boy-boyahin nagitiladaawan mi idi asang pamilya. At dapay idi day di lolo kan lola ditoy. Nakaragragsak kami idi. Nakalalailo da na ng kantatang iti day taladawan da. Agin inarakop da. Kaslapay kit di makikiki ni nanang ditoy. Gapoy di pa nangarakop ni tatang. Ay, Diyos ko. Sapay ko ma, tamaurnos tumot lang ti pamilyami. Ada ka din ni Glenn? Jero, sumra ka. Apag isong awan ni manong mo. Ha? Ni Glenn? Ada, ngam nakaturog mat iti silad na. Anyat ibagam kanyak. Ibagam laang, di ka agbamain. Ha? Ni? Awan. Di ka anak ak tigagarak. Han! Langin ko ti boses mo. Isawari mo arat. Makapasulon. Ni? Apay akas jay day a babae, Glenn. Jack man ang uncle. Ay, adda ka di bagayo? Umay ka. Ikan ka iti allowance mo. Ay, ala, saanan uncle. Pinawitan nak ni nanang iti kwartak. Basta watom da ito, ikanakan. Naimbagla pag nayon mo iti allowance mo. Kwarta man, Eri. Oh, pangaramata may te kwarta. Basta, adagatangat. Awan kwartak. Di awagam di asawa may jabron. Apay adi nakapawpawitan na ya. Jak pagan anong awagan day jay balang kantis. Ay na, agpraktikal kan. Awaga mon, tapno pawitan na ka iti kwarta. Jak kayat. Jak pagan ano kunak met. Kat, kasano nga rod? Awan maited mo a kwarta kanya? Gipitak ita, iso apasinsya kan. Anya? O tipay tayo kunak kapag puunak iti negosyo. Nagastos kon. Dawat kan tumad ngamin a dawat iti kwarta. Hoy! Di nakpabasulan. Sinalbag ka. Nagkari ka mat nga itad mo kami nakasapulak. Sa ita, iboy-boy mo nagitin intad mo kanya? Kuha, sa nakastate kayat ko asawen. Naglawag nga iboy-boy-boy mo nagitin intad mo a kwarta kanya. Ay na, rapin, awampay ni Ella. Anya timbaga na kan ka, Glenn. Agawid mo no saan? Awan matimbaga na tatang. Basta na kunana dumara iti kasar. Diyak pa'y makontak ti cellphone na napanan nga tanday dya babay. Masurunak manin. Urayan tayo latan na tatang. Patsi ka sumangpot mo taday jay. Una saan? Amang ano yung bigat. Papanan nyo tatang. Naksapulan ni Ella. Mapanag iti balay iti ikit na nagnagadan midi. Ha? Amang ano yung dya iti nakiturugan na Nungay awan ni jay tatang. makamunitan. Basta sa pulok ni Ella. Akin kotse nga tayo tinakaparada dito isang mutibalay ti ikit ni Ella. Napintas sa kotse da ita. Agtuktukak man laingan. Tarasam, sweetheart. Wala daw ka iti papananda. What's it hard? ni Ella. Anya ti kaya tasawon da ito eh. Ella, Eric, apay nga da ka dito eh. anya ti kaya tasawon da ito eh. Asino dya inawagam iti sweetheart. Asawak. Anya, Sorry, di kan kayat. Saan mo amay paay tika sa pulak? Madi na kan kayat. Alupusa mo. Tasyak itan, tikayat na. anya. Come on, sweetheart. Intaglugan na ni ti kotse. Okay, sweetheart. I love you, Dagiti awanan bain. Congratulations anak ko. Nakagraduar ka ni ti kolehiyo. Agyaman nagtatang. Kablaawan ka itinaragsa ka pa nagturpos mo, nanak ko. Nanang, sinurpresa na kami ah. Simangpot kayo gaya man. Agyaman nanang. Para kada kayo dito abaligi ko ni tatang. Wen, anak ko. Idi pa'y lakal man asimang petak. Diyak lang magbagatap no masurpresa ka. Ay na, nakaragragsakak para kan ka, anak ko. Nanay, agawid tayo kumanidyo balay ita. Ay, saanan? Kababain mo ta. Diyak kaya ti makaistorbo ijay. Apay, Jane, paayam ka dito anak ta. Hindi ka mailiw kan kuwan na.
Kukwa. Lis nanang. Agawit ni Uji balay. Tayo di ti pangrambakan tayo iti panagturpos ka. Pangasi. Kukwa. Kasla mabainak mo ita. Awan ti rum mga pagbainam. Tabalay mo day jay. No kasta. Okay lang kan ka, Eric? Wen, apay kid dinasan. Jane. Pakawanan na ko, ma. Sorry, iti naramid ko. Apan ang papanaw kan ka. Nabayagan na napakawan ka. Gapot aruming baulat ta tinalaos apa nagayak ko kan ka. Agyaman na. Ay-ayatan kamit mo na yung unay, Jane. Nasayat unay ti Diyos. Tatan, nanang. Dahito ti kapatgan asagot anaawat ko. Iti unos ti panagbiag ko. Agyamanak. Ipatpatag kayo unay, tatan. Nanang. Patpat ganda kamat, anak ko. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Ayan ni tatang nanang. Aday saled. Agid idra. Nasakit ka no tisikat na. Kastaya. Adain sangpit ko ka na. Linuto di asawak. Ay, linabasan naklataman dito ayan tiri daw. Para laang manan kinimunding di makan ngawit na. Bay aklatan. Jak panunutin ang tapno awan ti pagsakitan tinakam ko. Ay na, nabsuga ka. Kasta ha? Mangan kayo iti ado. Tapno napigsa kayo lata. Ket agpaot ti panagbiagyaw. Awan, Marshal. Ang ganda yung pagbantay lutuan da kiti paborito ka taraon. Italang manan, anak kalagip ka, anak ko. Una, tapat-pat ganda ka nga rod tatang. Uray ti asawa. Kasta unay ti panangipatag na kada kayo. Pwede mo ikuyog ngay. Adar aramidan na tatang. Kaya, ninanagayaw. Hindi kami tekanin na. Nabsog ka numay. Ay na, tatang. Aguyak dya po kayo. Ipatsik ako kumangawan mo't kwartak. Anya, ay sos, di yung baybayan tuyak na. Masapo lang may padoktor dagos. Awan mo't nga rod kwarta nga ramatan ni tatang. Alam di walit ko di tadruwer ti lamisaan. Taikang kahit ti kwarta anak ko. Ha? Ay na, agyaman ak tatang. Thank you Ay na, sabay ko matagbiag kayo pa itinapaot. Tanakasaysaya at kayo nga ama. Nanang, kitaan nyo dagit ipakpakan nyo ko ni tatang Bantayan nyo ti taroon Di unay pagsitsidan iti karni. Natang ken prutas ti ipakan nyo. Wan, kasta talaga dararamidak, Marshal. Ibagaya, di yung kabaalan at aripat tuay. Tada kami ti mga sikasaw. Nawaya kayo apumanaw no ka. Anay, napigsaak pa, Marshal. Masikasok pa'y matya mayaw. Una, taday dinanang mi taday dinanang mi. Pat-pat gan na unay ti amami. Ang daksang gasat. Tanatay mo't ngamin ang dagos. Marshal. Nagdigusan ni tatang? Saan pa'y? Madama pa'y lati panangidarang ko iti pagdigos na. Sige, tasya akong timang padigos. Padigusan, sakbaya pumanawa. Ayan ni tatang nanang. Agdigdigos. Padpadigosan ni ading mo Marshal. Anya, apay nga damanan da dya Marshal itoy. Ha? Agpakalaing man na mga asikaso ko ni tatang. Paiman.
Ay sus, ay aga pa daman nga tan. Ay na, delikado. Apay kundi asikaso ka kinitatang, Marshal? Ni, dakas aya manong Milo. Amata nga ron di asikaswag. Ay, di kay man nagsinumbatan na nakaw. Ay agtal na ka man, Marshal. Adda ka sa pulam kinitatang ko na ma. Iso kundi asikaso ka man ay. Tanangin mo ti pa nagsasaom. Kunam mula sino ka nakatanu ka nagsasaom manong. Saan aga po, tayo inauna kang siya. Kat pagsasawan naklatan. Kitpudnomad nga rin. Agin sisingpit ka kinitatang. Tadda kayat mo kan ko na. No, ramid mo. Di mo ipulagid kanya. Ay, naaunay kayon, aya. Gusto na itan. Di kaya nga pa. Kahit inalam man amin na pensyon ni tatang. Sa anak arupat kwarta. Inikakla iti pagpatsik up ti anak na, Milo. Makitam. Awan man nga ro din ha. Inibos mo manan tay pensyon ni tatang. Eh, saan? Adapay na batay. Nan, ikandak man nga ro. Pangusara, Milaw. Ko awan bagas may. Awan ka nang dagiti apo ko yaw. Sige, tamang tedak iti gatang mo iti bagas. Agyaman ang tatang ha. Ala, umay kayo. Tayintay agpainit ti jarubayan. Alalayan kayo, tatang. Nagawi din dagiti anak mo, Mondeng. Wen, Roseng. Inibus daman ng ti pensyon mo. Eh, adapay na batay. Masya anak mo gamin ka dagi dyan anak ka. Awan trabaho na. Bulak-bul da mo gamin ni dagis eskwela da. Iso asanda nakaturpos iti panagadal da. Adumot di ti mabalinda pagtrabahuan nga uray sanda ang nakaadal. Mabalinda matiyag construction no talaga kayat datag trabaho. Ay, Namnamaan da nga minti pensyon mo, Mondeng. Kasla isudan tag pinpensyon tatunggal maalam ti pensyon mo. Umay da matadagos dito'y balay. Allah, pasensya am latay da. Aw-awaten talatan ta kasi damot. Basta mangibati kay ti para iti agas mo. Kan vitaminam. Wan, adda, di ka matanagan, Roseng. No, awan aramida mi tamare. Mapan kay jabalay datatan. Oh, apay, anyat ko ijay. Ang kasikaswen. Ilutwa mi ti ka rin na. Itimpla mi ti gatas kanda dumapay. Apay, saan na nakabaulan ni nanang tagluto iti kanan na? Baybayam ni nanang. Dakdakil mo't lang kakarbangan tayo ang mga sikaso ka ni tatang. Taama mi day jay. Yung ni nanang. Siyuman na kamlaan. Unangam, nagkasardamot. Asawa Basta na sikat mapan ijay ta sikaswom ni tatang. Tane, dandani man yung ti pensyon na. Amangan no unaanda tatikabsat ka. Kunti asawa na. Marshal, Alaan, agrobot kan, tamapan kan. sige nga Rod. Lola, nangagko ti imbaga ni tatang. Iso nga umay ni nanang dito'y numadamdama. Roy, apo. Saan nakaakay kayat ni tatang ko? Ala, baybayam ni tatang mo, apok. Di mo ikan kano dagiti ibagbaga na. Saan mo akaguran ni tatang ko? Nga uray kas jeti ibagbaga na, Lola? Saan? Ala, umay ka man kit di ta isurunak man ng cellphone, apok. Agdengag tamanan iti drama ijay YouTube. Tamangan no andamanan baro nga upload ni Manang Bianang. Naadik kayo nga agdengdengag ti drama ni Manang Bianang Lola. Wen nga Rod, day tamit lati libangan men kan ni Lolo, apok. Nanang, apay day tasil ko na nakaabay iti ulwanan ni tatang. Ay kwa, agdengdengag ni tatang yu iti drama, Milaw. Unay kayo matay. Ikatin nyo dito ulwanan na. Ay, dapat malala ito eh. Nay, Ay, ay, apay nga inidip mo nga, Milaw. Napig sa ti radiation ti cellphone. Makapasakit ti kasta. Diyak unay mangag na dayo. Nanang, di ya sidag ti cellphone ka ni tatang tamaday. ay, Wala, ingkay jayay. Padigusag ni tatang. Agdigos akaon, pinadigos nak ni Maray. Ha?
No kasta, imay dayjay nga ipagaw. Uwan, dapat di ko sinatag lulutaw. Ay, sana mabaling. Pagpakalaing dagita nga o may kundiloto dito eh. Ay, pagawitin nyo. Paingay. Ay, sana taong may ngaron maumiliw, di ipagmaw. Saan na mabaling? Tadiyo lamaw, ti pampanunutin dagita tataw. At dala kaya da dagita. Iso akong ditulong da kada kayo. Nan, tasyak ti mapanagluto. Umanaw ka maray. Tanipakit ko, ti umay agluto dito eh. Ha? Sip-sip kayo kay di ang agasawa. Ay, kukwa. Ay, di ka nagsaw. Basta pumanaw kan. Ta ituloy ko ti agluto. Walan! Darasam! Wan bayaw. Dagito iti pakanyaw kanitatang. Prutas. Sana baling nagbisin kayo. Basta saan kanitatang. Ha? Pakanin nyo iti nasustansya. Tapno agpaot pa iti biyag na. No, nabanog kayo ng mga sasikasaw kanitatang. Iba kayo lang ah. Sublatan na kayo. Itulod kayo, medyo balay ti anak yaw, nanang. At damot tay anak yo iti imo na nga asawa yaw. Sana ya. Mabalin nyo ti mapanagnay di jay. Ha? O kanya, kaya't yung tagawi di jay. Okay lang ka da kami. Da kami, di mga sikasaw kanitatang. Taamami kat nga raw. Kabailak pa'y mo't nga si kasun ti amayaw. Isojak panawan. Nay, apa nga taguyak kayo tatang? Ay, sobrang sa mantiangkit ko. Nanang! Nanang! Apay Marshal! Ano din pakpakan nyo ka ni tatang aya? Kaya't yun sa mga minamatayan ni tatang. Ha? Ano din pakan nyo ko na? Nagpagatang kami ni ti ice cream mitay. Tama ka pang pangangkanaw. Ay na, makita yun. Amuyo ama iparit kan kuha na tikasta nga pinakan mo tikasta. Ay, Di mo tanin na ng mga tabasol ko. Pinilit ko ngamin. Di na ko may gatangan ng ginungtak. Tama ka pang panganak iti ice cream. Ulay ka sa ti panang pilit ni tatang kada kaya. No amuyo apare, diyo ikatangan. Nawatan nyo nanang? Wan Marshal. Yamat tikasta. Nagsakit ni tatang kit mo ospital. Gastos man na. Ay, malasaan na maulit. Rumbang lang. Anay, dakkel ti may tultulong ni tatang kada tayo. No diyo mataripato ana imbag ti amamay. Nasaysaya atla pumanaw kayo. Aniya? Agawid kayo ni ti balay ti anak yo. Tandamot anak yo. Dito kami ti mga sikaso iti amamay. Nadinak po ang panawan, Roseng. Kapsutak no panawan na. Wan, di ka matanagan. Aginggat ka ba alak, di kanto panawan. Taipat patag ka unay nga asawa. Oray na uyong dagiti anak ko ka. Wan, mundeng. Ipagpagapukan ka. Iso apal palabsaklatan dagiti mangmanggag ko kadakwada. Madetirik na ka. Kasla kayat ko timaturog. Ala ka titurog mulatan, mundeng. Maturog ka laan. Tawam mo't aramidam. Aginana ka. Apay akong gal umayak dito'y balay kat nakaturog ni tatang. Diyak nga rod amo, Marshal. Maturog lat kukuan na. Andan sa amin pa kanyo kan na. Iso at turog na kanayon. Una, sinabidungan yaw. Ha? Ayunay kamatan. Nagalas matipang ipagpagarupan nyo kanya kaun. Saan kumamatagasta? Nagsangitan nyo ay. Mapaisuan kayo? Ipan kayo lang nga ni hospital tamayaw. Ay, gastos man rin. Ada pangusarak iti pensyon ni tatang. Ano na jay? Nagtaon iti silid ni tatang ti kanabdoog. Indakitaan, Marshal! Linibasan nakmatan. Mundan! Nakamindon, dagnard dito eh. Nalay nga nung manumilaw. Nakamitiag na dito eh. Imbaga ni tatang dayta. Ayag kal na ka, Marshal. Siyak, tinaw na. Iswa siyak, timang tawid dito eh. Naala yun dagiti tawid yaw, Marshal. Milaw. Di yun almanan ti balay. Urayan niyo amatayak sayon to almanan. Ay, basta. Hukwak na ito yung balay.
Pumanaw kayon, Lola? Wen, agawid ako ni Jay Balay ti anak ko, apo. Kasad nun nga ito'y balayo. Ilako kon, saan nga mo ni tatang mo? Isu nga agaw aam, tulungan nak nga aging pakit ha pumanawak dito yan, wen. Wen, Lola? Nagpensyon kayo, nanang? Ha, Mangtad kayo man iti kwarta. Ada karbangan may iti pensyon day di tatang. ay, Tiko na yo, may tarayan da kami. Inla ko yung lang arudon ti balay. Yimot yo pa iti pensyon day di tatang. ay, sumrak kayo adwa dito balay, ta dito unag ti pagsaritaan tayo. Ay, sanay. Dito yan, nanang. Ala, mangtad kayo iti kwarta. Tamo ka naawat yun, di pensyon. Marshal, Milo, kagudwala ang ti maalala ka pensyon. Saan na nakasitisigod adakal? Uray pay, mangtad kayo iti bingay may. Taamami ti aking pensyon iti dayta. Dakdakal ti karbangak tasawak day di amayaw. Ingkasarnak ni tatang yaw. Ha? Nagdadakkalan kayo akarnay. Ngumday talagnam na may tiyamoyo nga ramidan. Day talag daw dawat tiyamoyaw. Agtrabaho kayo. Agruam kayo matan. Ha? Ala, pumanaw kayo. Tanod di kay pala pumanaw mga yabak iti pulis amang tilew kada kayo. Mabalin kayo nga idarom iti kastangar aramidan yaw. Sinalbag kayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Kasano nga taday to yun, tatang? Naibusan ti inutang ko a kwarta. Sapay awan kwartak anak ko. Ay, adun ti utang ko. Iso ang masapul ang makaabrudak, tapno makabayadak. Uray kumaa, no adadaga ang mabalin ang maisalda anak ko. Awan mait. Amo mait ang makitaltalon tayo laeng anak ko. Wan nga raw, no apay mat ngamin ang awan sa ni Kwayo. Kadagiti daddo maalalakay, nalawat ti dagdagada. Isuda tabak nang da. Gamda kami. Talaga anak ko rapay kami, anak ko. Grabe mo't akin ako rapay day tatatang. Nauma akon iti kinarigat ti biyag. Iso ang masapul ang makaabrudak, tatang. Tapno bumaknang tayo. Alan, Alma, friend. Bayadak tumutlaang no makaabrudak. I'm kwa, pagpaaramid mi kumaitibalay mi ti urnong mi akwarta, Judith. Sana bale, tadakkel ti sweldo nila kay mo iti abroad. Makaurnong kayong tumanan Ha? Si kanto ti una ak abayadan, apaman ang makaabrudak. Promise. Ay kwa, kasaritak tumampay nila kay ko, Judith. Ay sus, saanon? Ta mga nudi na kayat. Ibagam tulatan ang nakabangko. Anya? Alan a friend, kaasya nakadia. Si kalaangan ti amok amaasit kak. Alan a friend. Una yan. Friend kanyak. Kat saan mat akas taasigod ti awag mo kanyak, Judith? Kat ak friend tamot a talaga. Si kamot. Maikawak lang amin, Judith. Ita lang awagan nak iti kasta. Ay na, tila madmadlaw mo with friend. Alakit din, friend, pautangan na kon. Uray porsyento ang no iso. Ay isaan. Diyak kaya ti kasta, Judith. Sige nga ron, mabitla ang taitid ko tiut utangam. Angam ne, sekreto talaang di mo ko maibagbaga iti sabali, taamangan numaamuan ti asawa kat tanak. Wen, promise, sekreto talaang. Hello, tatang! Hello, anak ko. Kumusta kan nga ay? Kastoy mabambanog ka kanayon. Nagrigat ti trabaho ditoy. Kasla kayat kun ti agawit.
Anya, di pala nalpas ti kontrata, agawid ka. Un nga road, agbabawi ak anag-abroad. Nagrigat magayam ti biyag dito'y abroad. Lawan kon. Kat aganos ka Naanos laki, day dagiti amaw. Wan, naanos da. Ngam nagrigat ti trabaho dito'y. Makauawid akong tatang. Mala, aganos ka Adda ka lang aruditan, anak kaw. Una? Ay wan gayam. No adda-agdamag kada kayo, no anya ti trabaho dito'y abroad, ibagayo a nurse Ha? Anya anars? Kat babaunin kamot dita, anak kaw. Kasta nga ro ti ibagayo, kababain no ibagbagayo a katulungak dito'y. Nurse ko na yo, wano manager ti hotel kasjay. Anya? Sige tanay, nariing santay o awir ko. Ay, makapasuron. Adda ubing nga o awir ko. Saak pa'y kuskus iti kubeta. Kanuan niya pa'y dita. Ay, rumwar ti matak dito'y. Gapo iti kinarigat ti trabaho. Sige, babayan. Di ko nurse ti ibagayo at trabaho dito'y abroad. Naawatan niyo? Hello, tatang. Nangyag ti imbagak. Wan, anak ko. Di kay pau-itan iti kwartayo, no diyo tong palan ti bilin ko. Sige, bye! Anyamot na ito babaeng, umanawag. Hello, apay manan aya? Hello, Judith. Agyaman na kasi nung batam ti awag ko. Apay aya, umanawag ka, Alma. Ni, apay ngay ama kaungat ka, Judith. Disturbo ka ngamin, katni, busy ak ditoy. Ado ti pasyente may. Ha? Pasyente? Ni, apay, anya trabahom di taya, Judith. May saak a nurse ditoy, Alma. Ospital ti ayan ko. Ha? Kasano nagbalin ka, nurse, katulong sa amat ti inaplayam, iti? Wan, ngam insuraknak ti amok dito'y ospital. Ta nurse matla ti amok. Ha? Ay, imbag man. Kat high school graduate ka matla apada. Kwa, nag-examinak. Kat nakapasaak mat. Ta nalaing nga mga rod. Iso nga automatic nursak dito yan. Anya? Apay, aya nga umanawag ka. Kwa, damagak la ko man o. Andan maipaunam iti bayad mo. Diyan ngay utang mo kanya. Unay kamutan. Di mo lang maiturturuganan day tanga utang ko. Agbayad akto ka di. Kaano ngay, Judith? Inton agsuldo ak Ada nga minang usarak iti kwartak. Iso adi ka pala mabayadan ita. Kunamot asyak ti unang mabayadam, idi. Ay na, di ka mo makaawat. Sige, bye. Dagulit mo day babae. I-off ko man lang ito cellphone ko. Tapno awanan ti mang singir kanya. Uray gayam si kakit inutangan ni Judith, Alma. Ay, awan nga rod, Ben. Kunana asyak ti unaan na abayadan, idi. Ngam di naman tinong palday ta akarina. Makaungat pa yan no kasi nga awaga. Ay, agpada nga rod Alma. Ibagbaga na pa yan, nurse ti trabaho na abroad. Ha? Jak amo Ben? Jackpot yan. High school graduate lang, may. Kasano ko man nagbalin ang nurse abroad ngay. Kalukwan na ita. Nagpauitan ni Judith, Tata Selmo? Nagpauit allowance ko lang, timpauit na balasang kaw. Tay utang na kanyak ngay, Tata Selmo. Ay, jak ambo balasang kaw. Kunana adakkel ti sweldo na ichay. Di mo nga rod agbayad iti utang na. Ha? Ay, nagsukat sa pa yan iti FB account. Jak ngamin makontak ti sigud nga account na. Ay, jak ammo balasang kaw. Pakibagayon tuman nga rod nga imayak, Tata Selmo. Sige, balasang kaw. Ibagak taw, magsarita kami. Hello, tatang. Anyaman ti bagayon aya. Kwarta manan. Inaldaw nga may, nga daw may agsingir dito'y balay, anak ko. Kat awan mo't maitid ko. Siya to may darang-rang-rangan dito'y. Ay na, ibagayo ang aguray da.
Makaawi daklaan ta itong pakadakwada ti dolyar ko. Ha? Ay na, di ka agtang-tang say. Tamaditikas ta anak ko. Ibagayo nga awan pa'y sweldo. Ibagayo ta na dili iti 5 a bulan. Anya, Singir da singir. Kung namulan nagdakkel ti swildok ditoy. kit ipalpalastog mo nga may nadakkel ti sweldo manakaw. Ha? Siyempre, namnamain da nga da pagbayad mo. Awan pa'y kwarta. Ibagayo ta na dili iti 5 months ti sweldo. Pangip-ipanamit ti sweldo maya anak kaw. Urnungak tagbalayak to iti dakkel. Una umpay apayadan dagiti utang mo anak kaw. Maudin ton dagita. Agbayad akto saan pa'y lang nga ita. Ay na, nagpipintasan dagito'y ababalay. Adugayang tiladawan tinapipintas ababalay dito'y Facebook. Mangkitak iti tuladak a design dito'y. Ay, daytoy. Simple nga nagpintas. At dapay basit a swimming pool na. Ay na, nagmayatan. Agbating sutak tong aglangoy-langoy. Saak kalugong iti payabyab. Wow na wow. ay, daytoy pay. Napimpintas man daytoy a design. 2 stories a balay. Adatiris na. Ay, daytoy pay. Napimpintas manan. 5 stories. Nagpintasan ti design na. Pagbalinok to asalas ti first floor. Ti second floor, kusina. Ti third floor, CR. Ti fourth floor, isunto ti silidmik ni tatang. Kan ti fifth floor, isunto ti opisina. Ay na, mayat sa daytoy a 5 stories a balay. Sa aktong maagpukapukaw iti fifth floor. Mangagto ti sa nga barangay. Tanangaton to ti ipatakdar ko a balay. Ay na, kasla torre ko naman. Ay na, wow. Awanan at talaga, Ben. Nang lipatan di ka aruba ta. Imblaknak pa yun iti Facebook. Wan nga rod, Alma. Manon atawan ti napalabas. Ay, talaga saanin na nagparparik na, Apolos. Masyanak pa yun iti amana. Taison ti ring-ring-ringen ti tao. Huwag nga rod kinapudno na. Nagapa kami iti asawak. Idinaamuan na pinautangak ni Judith. Ala, sapay la kumaa. Tamakapanunot tumot lang. Kit makabaya din. Alma. Sapay la kuma, Ben. Ne, nagdakkelan ti may patpatakdar abalay iti abay ti balayo. Tatasel mo. Word, Dura. Balay ni Jude. Nagdakkelan? Kastamot ti kayat na. Dura. Kat nakabayadan iti utang na. Ha? Nagado ti nakautangan na dito'y lugar tayo. Ngamawan sapay ka no oray may sa binayadan na. Kaano ayang agawid? Dandanain, Dura. Intun umayabulan ay. Kasta aya, makabayad mo't siguron iti utang na apaman ang makasangpet. Taoray tay kasinsin ko kat agrik-reklamo. Taadamat la utang ni Judith kenkwana. Dalpasan ti balay mo, anak ko. Apag isaw ti sangpet mo. Mabalinaw na pagnaedan. Nagpintas, tatang. Wala. Taginasto sa met iti hustaw. Una, di ta tinapanan ti ornong ko kunaman. Manu atawan ang nagkatulong ak iti abroad. Tapno adala pagbalay ko. Kahit makiasawa ka nga roden Wento, tatang. Intun ada agaram abaknang. Baknang ti kayat ko apakiasawaan. Ay, di ka unay agarapaap, anak ko. Tanasaksakit, lumapaay ka. Wen ka di. Nay, tatanga. Agugas kayo no umunag kayo di tabalay. Tanay, marugitan ti tiles na. Nakapitpitak ti sa kayo. Ha? Di kay sapay agugugas ngamin mo. Mala, sana balay. Ta dito'y daan abalay ti pagnaadak, anak ko. Sa anak ana irwam iti dakkel abalay. Dituyak latan, anak ko. Umay kami man, Judith. Ha? Nagkukuyog kami na nakautangam, Judith. Kabaring maasikan kada kami. Mabitlaan. Di kay basta umunag dito'y balay ko, anay. Dito'y kayo laang balkon. Wen, di ka madanagan. Dito'y kami balkon. Kun, uray saan na kami na pagtugawain. Takababain mo't kin ka.
Anya di kunayaw, umay kayo agsinger. Uwan ko ma, Judith, takasapulan mi mati inutang makwartami. Mabit man laang. Apay, ada maipakita yaw, akasuratan nga imutang akada kayaw. Anya? Ha? Ala, irwar yaw. No ada kasuratan, ipakita yaw kanya. Ay, awan tanagtalakak mga rudkan ka, Judith. Kan insekreto tala ang dayjay. Tadyak kaya't amaamuan nila kay ko. Oray siya, awan ti pinapirma ka kasuratan ken ka. Ta nagtalakak ken ka, Judith. Ay, awan day ta. Nalakati agpartuat iti sarita. Isu nga gawid kayon. Tanawan maipakita yung kasuratan nga imutang kada kayaw. Awan ti maitid ko. Ala, agawid kayo. Ay na, maditikas tangar aramida manakaw. Agbasbasol ka. Apay paglibakam ti utang mo. Kat pudno mo't anakautang ka kadakwada. Saan ka kaday amaboteng itikas tangar aramida? Kasanaw no idarumda ka. Awan kabutang ko. Kandidak tumabalin nga idarom. Tawan pa manaknakdaan nakautang kadakwada. Awan kasuratan tatang. Ay na, nagluknungan to'y pagiddaak. Naglambuyot ti agiddaa. Nagbunga matlangan ti adu argrigat ko di abroad. Daytoyan ti bunga ti adu alingat ko. Puyat kanda dumapay. Ure agmay may sak dito'y balay ko. Tanaragsakak latta. Dimot kayat ni tatang ti umay agnaad dito'y. Taditamot daan a balay ti kayat na apag naadan. Ay, makatorturo ka matan. Iridap ko man pay laang. Apag isunto no maluto ta insaang ko amaes. Iturog ko pay. Ay na. Ha? Asok! Apay ang nagasok ni ti balay. Marurang ti balay ko! Talaw ka mo ba? Marurang ti balay ko! Ay na, tatang, awanan. Naura man di, kagudwa ti balay ko. Naimbaglaki din. Tatilaang kagudwa tinauram anak ko. Awanan ti nagbambanugak ijay abroad. Wala. Huston. Di kan agsangit. Agyaman ta iti Diyos. Tadapay na batay. Saan anauram amin? Apay gamay na binaybayam tilutlot pum amais. Basol mo mutlaang anak ko. Anyak pampanunutam anak ko. Nagadayaw tinakaiturungan ti imatang mau. Pampanunutak ti napasamak tatang. Maamiris mo ka din ti bidot mau. Ay, uwan tatang. Pagbabawyak ti pananglokok iti padak a tao. Nakarmaak samutan. Palagip day takin ka anak ko. Kuti pagyamanan ta. Kuti pagyamanan ta. Saan ka anairaman anauram? Ket adda pay gundaway mo nga agbabaway. Uwan tatang, itala ang maamiris ko ti amin. Tsak kayat adakdakas pa'y ti mapasamak kanyak. Isu nga inakakid daw ti pamakawan kadagiti nagbasulak. Taamok nga ado ti agsaksakit tinakam na kanyak. Uwan kasta ti rumbang anak ko. Uwan tatang, bayadak dagiti utang ko. Ininutak ida bayadan. Sa apay lako mata mapakawandak dagiti nakautangak. No maminsan, maipalubos ang mapasamak dagiti saan na amay parban. Tapno maamiris tayo dagiti bidot, wano kilo nga aramid tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.